buenos días, bienvenidos a las últimas dos clases de la semana. Eso quiere decir que hoy es viernes y hoy vamos a hablar sobre lo que comemos. Bueno, primero que nada te voy a pedir que pienses en tu comida favorita, la que más te gusta, te encanta. ¿Cuál es? Mm, ok, yo ya decidí. Mi comida favorita es el mole verde con pollo, arroz y frijoles. Hoy me gusta mucho, mucho, mucho. ¿Tú ya pensaste en tu comida favorita? Ahora, vamos a observar el siguiente anexo número 6 y vamos a trabajar con él. ¿Qué hay en la imagen? Sí, es un plato y unos cubiertos. Bueno, si puedes imprimirlo, lo imprimes. Si no, pide el apoyo a mamá o papá para que te lo dibujen en tu cuaderno y vas a dibujar o pegar recortes de tu comida favorita. Sale, vale, un platillo fuerte, a lo mejor una sopita o incluso puedes poner un postre que te guste mucho. Dibújalo o pega algunos recortes. Que te quede bien padre, para que se vea súper, súper rico, así como es la comida. Ahora es momento de platicar con quien te acompaña sobre si tu comida favorita es saludable o no saludable. Es decir, si es saludable es que hace bien a nuestro cuerpo, nos mantiene fuertes, saludables, nos hace crecer, nos da todas las vitaminas que necesitamos. O si no es saludable, bueno, que ese alimento debemos de evitarlo. ¿Por qué? Porque no nos aporta los nutrientes, las vitaminas que necesitamos y que tú necesitas más por ser un niño o niña que está creciendo. Entonces, platica si es saludable o no. Por ejemplo, a mí me gusta el pollo. ¿El pollo es saludable? Sí, porque es un alimento de origen animal. Ok, el mole verde pues tiene diferentes chiles, diferentes hierbitas y plantas. También se puede decir que es saludable. El arroz es saludable, es un carbohidrato, es una semilla y los frijoles son unas leguminosas, también es saludable. Si lo acompañamos con una tortilla o un pan, pues hemos tenido de casi todos los nutrientes que necesitamos. Y del plato del bien comer, pues también de los diferentes apartados. Platica sobre si tu platillo favorito es saludable y bueno, si es necesario cambiarlo por uno más saludable, pues vamos haciéndolo. Sale, vale, chicos. Recuerden que debemos de comer de todo un poco para tener una alimentación correcta y así tú sigas creciendo mucho. La actividad, bueno, tiene como evidencia mandarme una fotografía de tu dibujo o de tus recortes de tu plato del buen comer, es decir, de tu platillo favorito y tus comentarios. Pide el apoyo a mamá o papá para que escriban tus comentarios. Y la actividad de artes que nos manda el maestro Roberto se llama Sin hablar hay sonido. Primero vamos a observar y escuchar con mucha atención el siguiente video donde a través del cuerpo de percusiones corporales podemos escuchar y conocer una canción muy famosa. A lo mejor mamá o papá la reconocen. Ahora vamos a practicar algunos de los movimientos que vimos en el video o también puedes inventar unos, por ejemplo, palmadas, chasquidos, molinillos, palmadas en las piernas. ¿A ti cuál otro se te ocurren? Proponlos. En la clase del día jueves conocimos la canción Arran Sam Sam que estuvimos cantando y practicando con el maestro Roberto. Ahora lo vamos a hacer en casita. Para ello, apóyate del siguiente video para que puedas hacer los movimientos y percusiones corporales con tu cuerpo. Recuerda que son palmas, palmas en las piernas, molinillos y palmas. Sigue la canción e intenta hacerlo. No te frustres, no te enojes. Recuerda que estamos aprendiendo y necesitamos de mucha práctica y atención para seguir los movimientos al ritmo de la canción. Practícalo las veces que sean necesarias y graba un pequeño video en donde me compartas cómo realizas los movimientos y percusiones corporales de la canción Arran San Sam. Échale muchas ganas, disfrútalo porque es una actividad muy bonita que no solamente es agradable, sino que está desarrollando muchas habilidades.
la escucha, la atención y la psicomotricidad. Así que échale muchas ganas. Para despedirnos, te mando muchos besos de pececito hasta tu corazón. Que tengas un excelente fin de semana. Pásatela súper bonito. Recuerda que yo estoy muy orgullosa de ti, de todo lo que has aprendido, de todo lo que has hecho durante estos meses de trabajo. Y muy pronto estaremos en la escuela trabajando juntos. Así que pórtate bien, come muy rico, disfruta de mamá y papá y de familia en casa. Cuídense mucho y nos vemos el día lunes. Espero sus evidencias. ¿Sale, vale? Bye.